Oke bos, selamat sore. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih kita mancing bos, mancing wader lagi di parit. Biasa tempat kita mancing di belakang saya sana. Yang pernah kita dapat bonus ikan baung itu bos, mancing wader. Ini kita mancing tempatnya pas dekat rumah walet bos, jadi berisik. Ini tadi sudah kita casting, nggak ada sambaran bos. Nggak tahu ini ikan gabusnya pada kemana ini, mungkin lagi puasa bos. Oke, daripada kita nggak dapat ikan gabus, lebih baik kita cari ikan wader. Oke, tadi kita sudah lempar bos, dapat 1 ekor di sini nih. Jadi kita mau mancing ikan wader di sini spotnya bos nih. Oke, timnya gokil, mancing ikan wader sambil menunggu jam berbuka bos. Oke. Langsung strike babon lagi bos nih bos, lihat bos, gemuk. Oh, langsung strike besar bos kita bos. Oh, jos kan spotnya bos, gokil, kali lempar langsung strike. Ada lagi bos. Besar bos, lihat bos. Besar kan bos. Lihat bos. Mantap. Kita tadi mancing berdua dengan panas spot ya di spot sebelah. Lihat bos. Besar bos, wadernya bos, mantap. Lihat bos, 1 kali lempar, 1 kali strike bos nih. Oke bos, baru sebentar lihat bos dalam besar bos. Oh, yang babon. Hah? Awak? Babon bos, nah babon lagi bos, kita dapat. Mantap penuh. Oh. Wader.
Betul, kalau mau sabar mau mukulin tuh. Iya, macam ini ya. Lagi bos. Baru ketipu, baru ketimpul dulu. Babon, babon lagi bos. Nah biar besar, hamil nih kayaknya bos. Besar sekali bos. Lihat bos. Oh, lihat bos. Besar bos. Mantap kan bos. Bos, lihat bos, besar sekali bos. Besar, mantap kan? Besar lagi bos nih. Besar lagi bos nih, besar. Umpan terakhir kita bos.
Oke, juga strike nih bos. Alhamdulillah strike lagi, umpan terakhir. Oke, nih. Karena ini sudah mau jam 5 bos, sudah dekat mau jam berbuka ini bos, kurang lebih setengah jam lagi. Kita mancingnya sebentar saja nih. Lihat bos hasilnya, mantap kan? Oke, mantap. Besar-besar wadarnya bos nih di bawah ini. Oh, kita mancingnya cuma sebentar tapi alhamdulillah dapatnya banyak bos, banyak sekali bos. Oke, kita mau pulang. Sampai ketemu di video mancing berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timnya gokil bos. Oke, tip nih.